Matur suwun wis klik video iki, tapi aja lali subscribe guys, emek klik tombol loncengnya. Yo, what's up guys? Welcome back to my channel Willy Maulana. Oke guys, kali ini kita akan unboxing. Ini dia sepatu dari Korea guys. Langsung saya unboxing di daerah sekitar guys. Ini sepatu harganya murah guys, sangat murah, yaitu 79.500 termasuk ongkirnya dan diskonnya guys. Emang harganya sih murah ya guys, tapi fashionnya dapat, stylenya dapat. Daripada lo beli sepatu mahal bermerek tapi nggak cocok buat fashion lo, percuma kan. Lebih baik yang murah tapi pas sama fashion dan style. Oke guys, kali ini kita akan melihat isinya apakah cocok dengan yang di foto ini guys. Oke guys, akan kita buka ya guys ya, menggunakan pisau komando. Oke guys, kita buka sampingnya dulu ya guys. Oke rek, saiki kita akan buka tekok samping rek. Ketok kene ini sih rek. Iya, lanjut ke sisi sininya rek. Kene mana rek? Nah, apa kita perlu moco-moco gini sih rek? Ini cuma kwitansi ta rek? Kwitansi. Iki enek ocoan Willy Maulana guys. Willy Maulana ini guys. Oke rek, saiki kita buka kotak rek. Tekok samping diserek ya. Angel kayak ngene lho. Nah, engko sepatune sing kena. Tekok kene guys, bukai guys. Nah, langsung aja tekok ini guys. Nah, apa perlu berdoa dulu guys? Wow, it's amazing. Bahasa Inggris guys. Mustika Ratu. Oh, merek guys, merek DLL dan lain-lain. Masih terkresek ini guys. Ya, kita buka guys. Ini dia sepatunya guys. Duh, naik. Ini dia sepatunya guys. Di sini tertulis ukuran 43 atau 43. Oke, kita buka guys. Oh, dari harumnya nih kelihatan harum guys. Oh, rada gepeng ya di sini guys. Tapi kalau dipasangin kaki nih mengembang guys. Oh, lihat belakangnya guys, ada merah-merahnya guys. Bahannya ini empuk, elastis guys. Elastis. Wow, kita akan coba atau kita sudah saja guys.